Please subscribe, like, and comment. God bless you all. Huria na hinokop ni Tuata Jesus Kristus, goarne minggu tasadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis, na marlapatan hasitulu sadaw ni debata. Andorang so tapuka parminggota, jumolo mata pasahat nguluta, holan tuadopan ni debata, marhite tangyang nahohom, martangyang maita. Amen. Atau kamu na hinaholongan, beta mahita marsoba lau mamuji daud pasangapon Tuhata. Romahita mangadop tujolona akan na masihol marnida halongangan na pinatupana. Marede mahita sa bukwede nomor 560 ay sada daud 2. Saluti
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon debata, say hamonangad do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maaw di buha siang hari. Pujok kumaho di tonga-tonga ni akabangso, ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami pardengan basa na sumurung. Namapungo do hami dison, mangido tuho siya nasa rohanami. Sa tabay mahapreson nami, jala pargogoy hami. Asa tarulaho kami parangin adinggan, songo na pinangido ni roham siyan hami. Sa ramoti hami, rodi hasusuda ni bohal nami. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita san buku Eden nomor 110 ayat sada. Pati indebata di minggu tesadarion, imasyan pati paupaton dohot lapatanna. Pati paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa silomu. Alay anggo ari papituhoni, ari parajana ni Jehovah di batam doi. Dang jadi homangula anggo nasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahilai, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dina onom ari do ito palibata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubain na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari parianay jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabari rohata di bata, jala ikon holong rohata di bana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatan di bata. Ikon badiado hatan di bata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhosa. Atong rap mangidogogo mahita sian tuata di bata. Ali Tuhan di bata. Saya pagugoi mahami, mangulahon na humbar patimi. Amen. Marede mahita, sa buku Eden nomor 687, ay sada sahat 2. Yesus, beatu
Gurian itu hatta, tatopoti madosata tuadopan di debata, martang yang mahita. Ale ama nami jala debata nami na di banua gijang, pargogo naso hatu dosan. Pardenggan bahasa doho jala rodi saling eleng na doa siniroham. Saya mapamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Jot do hami mardosa mardopoko. Jala jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangaluson nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangaluson nami, unang alang asiniroham, saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatun nami, palua mahami. Jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot Tuhan Yesani dosa. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamumula ni parjahati tumadikko dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Maredde hita sa buku Ede nomor 127 ayat sada. Hatan debata nagabe tupuk epistel di mingguta sadarion sian poda bidu onom ayat onom sahat 10 sada tajahama marsikat sorin. Lau maho ale sigurba ulu marsiajar tu porhis para teatehon makadalanna asa marbisuko. Nang soadong di ibana itu manang partogi manang pangarajai. Sai di padiri do bohalna di partaunan logo nyari, di pangupungu do si panganonna di hamamasa ni gotilon. Sadia lelengon modum-modum ho, ale si gurbuk ulu, sadi hari peho hehe sian podo mamon. Otik nari modum, otik nari modok-kodok, otik nari mangusupu tangan, laus peak modom nimmu. Jadi Roma hapogusomu songon halak panamun, jala harapanonmu songon halak parlobu-lobu. Ima sahatna, martuado na tumangyun hatan debata, jala na upiopsa. Amen. Maredehita sa buku Ede nomor 700 sada ayat sada dohot tolu. Asa butuh apa
tindakon maha porsyotei, songon nahina tindakon idong atas apersaun di sandok pertibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au persea di Yesus Kristus, an debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean ni santo di parbadia, andorang suabuhan. Ido Tuhatan na tumana bernit di panghuman ni Silatus, namat na fajal di bana di haup na bersilang, na tua tu manutur dung itanom, na mula mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu syamu debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di simai bana pay mamula sogo tu tanaon, manghumi halak na mangulu dot na mate. Au persea dito di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan lak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mando, mulak mangulu sogot daging ni hak nong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Warta Jemaat KBP Serang, Reso Serang, Minggu 9 Agustus 2020, yang tidak kami baca supaya kita baca masing-masing. 1. Nama minggu, minggu ke-9 setelah Trinitatis atau Ketritunggalan Allah. Topik, bekerja untuk Tuhan atau marhobas dituhani. 2. Pelaksanaan ibadah minggu dengan petunjuk new normal untuk menikapi himbauan dari pemerintah dan surat pastoral Eporus KBP sehubungan dengan pelaksanaan tatanan kehidupan baru atau new normal gereja kita pada minggu hari ini tanggal 9 Agustus 2020 melaksanakan ibadah kebaktian dengan petunjuk new normal sesuai dengan protokol kesehatan. 4. Ibadah kebaktian minggu keluarga di rumah sehubungan dengan pandemi virus corona sesuai dengan kapasitas yang mengikuti ibadah setiap minggunya. Gereja kita HKBP Resort Serang menghimbau kepada majelis dan jemaat supaya melaksanakan ibadah kebaktian atau permingguan keluarga di rumah masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media YouTube dan WhatsApp. Demikian juga lembar acara yang disalurkan melalui situs sektor. Kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan dapat diserahkan melalui majelis atau situs sektor atau ditransfer ke rekening Huria. 5. Sakramen Baptisan Kudus. Pada Minggu 16 Agustus 2020, gereja kita melaksanakan baptisan kudus anak bagi orang tua yang membawa anaknya untuk dibaptis supaya membawa surat pengantar dari situs sektor. Katekisasi baptisan dilaksanakan hari Jumat 14 Agustus 2020 masuk jam 15 WIB atau jam 3 sore bertempat di gereja ini. 8. Ibadah rumah tangga atau pertengahan sektor secara online sehubungan dengan pandemi virus corona. Mulai bulan Agustus, gereja kita KBP Serang akan melaksanakan ibadah rumah tangga atau pertengahan sektor secara online menggunakan aplikasi Zoom. Jadwal ibadah sesuai dengan jadwal pertanyaan sektor seperti sebelumnya. 1 jam sebelum ibadah dimulai, host akan mengirimkan ID dan password lewat grup sektor dan kita bisa memberikan persembahan kita melalui situs sektor masing-masing dengan jadwal sebagai berikut. Pada hari Kamis tanggal 13 Agustus 2020 pukul 19 WIB, yaitu Sektor 1 Serang, Ciracas, Pelayan Pendeta E Mungkur, Sektor 6 Legok, Pelayan Pendeta Dep Tapu Bolon, Sektor 7 Cikande, Pelayan Pendeta TM Simorangkir,
Sektor 8 Ciruas, Pelayan Pendeta R. Syahan. 9. Pelajar Sidi atau Perguru Balua tahun ajaran 2019-2020. Pada minggu hari ini tanggal 9 Agustus 2020 akan dilaksanakan pelajaran Sidi atau Perguru Balua yang dilayani secara online dengan media aplikasi Zoom. Diminta kepada seluruh anak Sidi untuk mengikuti pelajaran tersebut. Pelayanan Pendeta TM Simorangkir. 15. Pesta Gotilon dan HUT ke-64 KBP Serang tahun 2020. Pada kebaktian minggu hari ini, tanggal 9 Agustus 2020 akan dilaksanakan pelantikan panitia Pesta Gotilon dan HUT ke-64 KBP Serang pada tahun 2020 di ibadah lantai 2 pukul 11 WIB yang menjadi panitia dari sektor 1 Serang, sektor 3 Pandeglang, dan sektor 9 Celaku. 16. Peresmian HKBP Cikande. Gereja kita merencanakan pesta peresmian HKBP Cikande pada hari Minggu tanggal 13 September 2020. Sehubungan dengan kegiatan tersebut dihimbau kepada seluruh jemaat KBP Serang untuk memberikan haulon Rp10.000 per sektor untuk mendukung kelancaran pelaksanaan pesta peresmian HKBP Cikande bagi jemaat yang sudah mengisi haulon atau janji iman agar bisa mengumpulkannya melalui situasi sektor masing-masing dan bisa dicicil. Kiranya Tuhan yang memberkati rencana panitia. 15. Persembahan kebaktian minggu atau pertanyaan keluarga, persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertanyaan keluarga yang kita laksanakan di rumah kita masing-masing. Demikian juga tanggung jawab kehuria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Karena Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupan kesehariannya. Mari memberikan yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. 20. Warta keuangan dapat kita baca dalam warta jemaat masing-masing. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Mari demahita san buku Ede nomor 471 ayat sada. Yesus
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata turpuk jamita di mingguta sadarion, ima na tersurat di surat ni Apostol Paulus madapoton huria Kolose bidutolu mamukka mai sian ayat 22 sahat tu ayat 25 songonon ma didok disi. Hamu aka anak somang oloi hamuma aka iduk muna na ditanoon dina saluhutna unang ma pangoloy di mata hamu songon na mabuat roha ni jolma marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani. Sian roha muna ma ulahamu nasa si benon muna songon na tutuhani dada tu jolma. Ingot hamuma sian Tuhanido jalon muna si teanoni balos nii Tuhan Kristusima oloi hamu. Aina mangulahon hageduhon porsanon nado naniulanai suadong masa parnida di daun dibohi. Ima sahatna. Huriani Tuhata di bagasan guarni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni debata turpuk jamita di mingguta sadarion. Mabuat tema manang pangaripunan marhobas di Tuhani. Anak somang manang di hati Indonesia di dok hamba ima hatoban manang abdi, manang budak belian. Di hata gorik didok dulos, manang di hata Junani. Di hata Heber didok ebet. Anak somang manang hamba, hatoban ima halak ditoruni wasoni indukna manang tuanna. Ulaun ni anak somang ima mangulahon ulaun na siniru ni tuanna obar tulomoni rohani tuanna manang indukna. Jaladang jadi majua anak somang tutuanna diparsuru manang aha na pinangido ni tuanna ulahononna. Anak somang saguru tu loha rohani tuanna. Jalado honomma huaso di dirina ima di tangan ni tuanna. Hak dirinya adalah milik tuannya. Sian surat ni Apostol Paulus di turpuk jami taon. Dada nama dok manang manolopi ulaun parhatobanan manang perbudakan. Alai naing dohonon sia turpuk jami taon anak somang manang pangula naikon uduk jala pangului di parsuruni idukna. Jala mangulahon ulaon na pinasahat ni idukna naing ma ulahonon nai. Jala diulahon may hobar tulomoni rohani tuanna hobar tuaka nang ditotuhon. Di gobar hodo turpukon songon hatoban manang pelayan, manang si suru-suruok kita, jala tuatai ima Tuhani. Jalanan dohonon ni turpukon songo dia panguluyon ni sahalak pelayan manang sahalak hatoban maradopon idukna maradopon tuanna songo ni manang hita marado putu hatai asa naing aha na di halomohon ni tu hatai naing i ulahonota di tonga-tonga ni perdalanan ni parngolota. Asa di bagasan turpukon takas di gobar hodo songo dia ulaon ni aka pangulai jalon nama upana sian namar suru ibana ima tuanna. Jala di bagasa turpukon di ulaon manang naniulahon ni aka pangulai naing ma diulahon ni sian nasarohana dada alana terpaksa
dangalani tekanan alai di bagasan habuluson, di bagasan kerelaan, di bagasan lasni roha mangula aka ulau ni. Jala sude aka ulau ni naing ma hobar tulomoni rohani Tuhani. Jala aka ulau nani ulana jalon nama upana. Idoalana di bagasan turpukon macetakas didok di ayat 24. Ingot hamuma sian Tuhanido jalon muna sitianon ni balos ni Tuhan Kristusimaului hamu. Hurian itu hata di bagasan guarni tu hata Yesus Kristus. Bohado tutu turpukon di tonga-tonga ni perdalanan ni parngulota di tonga-tonga ni aka talenta manang silehon-lehon dihita. Totu marasing bedo keahliata talentata dohot kemampuata dia ka ulaun nasahat tuhita ganup marsada-sada. Jala sude aka ulauni naeng ulahonot tai di bagasan hatuluson habuluson. Jala songon aka pelayan manang aka pesuru manang aka ianakon ni debata hita di tonga-tonga ni portibion. Naeng takasita di namangula aka ulauni dada tujolma alai alani parsuru ni Tuhani. Jala memang molo jahaut tado sian 2 Tesalonik bidutolu ayat 10 didok. Ainang adorang di tonga-tonga muna hami nunga hurodeun hami Tuhamu nasora mangula unang ma ibana mangan. Bahwa kerja mula-ulaun adalah suatu tanggung jawab ni hajol maun. Pola didok dison di 2 Tesalonik bidutulu ayat 10 nasora mangula unang ma ibana mangan. Siya turpukon boy mahita marningot ahanakin epistel nokta jaha digobarhod disi suara manang poda didok eho sigur bakulu marguru maho tu porhis. Porhis digobarhod do songon dia ibana mangula ka ulaun. Jala songon dia porhis mempersiapkan parngoluonna, menyediakan bohal, menyediakan kebutuhan hidupna. Jala mula ulaun manang kerja memang sudah sada ketentuan ni debata doi dung jolmai badabu tu bagasad dosa molota jaha di sada Musa bidutolu ayat 10 sia didok ikon hir hodokmu mangaton si panganonmu pai mamulak ho gabetano pabuatan muhian aitano doho jala tutano doho mulak sogot asa ulaun manang kerja memang nunga ditotuhon gabe bagian ni jolmai. Ikon mangula do jolmai di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Jala ulau ni do mabuan ibana di tonga-tonga ni pardalanan ni parngulonna dia kabohal narikot kebutuhan hidupna. Di hamaka amanami inanami na posobulung dohot remaja. Bohado kita di tonga-tonga ni aka kenyataan kehidupan di hajol mau di partikianon dia ka ulaun naganup sahat tu hitabe terlebih di partikianon berita-berita taringot tu suap dohot korupsi berita-berita na menyalahgunakan ulaunna manang kerjana naso mangula ulaunna nasoboy dipertanggungjawabpon gabekon menghadapi aka hukum, menghadapi aka undang-undang nang dipartikianope di bagasan turpukon macetakas
di suara hodo di ayat 24 dohot ayat 25. Ingot hamuma sian Tuhanido jalon muna sitianon nii Tuhan Kristusima oloi hamu. Asa sian ganuk tanggung jawab ulaonna jalonna do sia Tuhani balosna. Jala didok muse di ayat 25. Aina mangulaho kagedukon porsanonna do naniulane. Suadong masa parnida nibo hidisi. Bahwa Tuhan menunjukkan keadilan di tengah-tengah kehidupan kemanusiaan. Alani turpukon majohon tuhita asa toktong hobas hita makobasi akka ulauta jala sude akka ulautai naing ma laho pasangapo Tuhani. Naing ma nasa ulauta mabuan sukacita membawa berkat tu dirita tu alak nasing nang di tonga-tonga ni portibion. Songon huria nabuluk kita ido nagabe visi misi ni HKBP di portibion menjadi berkat, menjadi pasu-pasu. Alani turpukon manogu-nogu kita, mengajari kita. Asa di tonga-tonga ni perdalanan ni parngulota tahari koton ma mangula akka ulauta hobar tulomoni rohani debata jala sude nasa ulauta nasa pabenata naing ma pasangapo Tuhani. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha godang hatam nabadiai manogu-nogu hami di tonga-tonga ni akan masa di perdalanan ni parngulon nami. Di johon turpukodo tuhami, songonaka naposom hami, songonaka pelayan di tonga-tonga ni portibion, nama jalo tugas ganup hami marsada-sada diaka ulon nami. Asa hulaun hami sian nasa roha, sian nasa gugu nami, hobar tu asi dohot holong ni roham, jala di bagasan habuluson, di bagasan lasni roha. Ale Tuhan, di kenyataan ni parnguluan jok-jok do dang hulau kami, hobar tulo meni roham, jok-jok madabu do hami, manibil do hami, siana kadalan naung nito tuhononmu. Alaniasi maroham ale Tuhan, pargugoy mahami, pay baruhon roha pikiran nang gugunami, asa mangula hami hobar tulo meni roham. Di botohodo ale Tuhan di tonga-tonga ni akana masa di tonga-tonga ni partikianon godang ni akahalak na menyelewengkan aka ulaonna menyelewengkan wibawana menyelewengkan aka kedudukanna gabe maralo tulo meniroham maralo tu undang-undang tu aka peraturan na gabe terjerat tu aka peraturan-peraturan dohot sahat tu nama jalo uhuman ali Tuhan. Alani asi maroham ali Tuhan dihami aka yanakonmu aka naposom aka ruas ni huriam di sadok portibion nang aka parhubas nang negara-negara di tonga-tonga ni portibion di nama ngadupi masa pandemi corona di tikyon asa lehonom mu bisuk lehonom mu gogo nang tu aka paramedis asa margugo mengatasi situasi di tonga-tonga ni portibion, terlebih di tonga-tonga ni bangsa dohot negara nami, urupi aka pemimpin-pemimpin nami oleh Tuhan, sian tingkat daerah sahatu tingkat pusat, pargugoya ka sukarelawan, nangaka paramedis mengatasi penyakit COVID corona na satu tikyon, dang dope dapot ubat na boy mengatasi tuhodo pasaton nami, pangidon nami, asale honon mugogo ale Tuhan. Asima roham ale Tuhan, sisa masaluhu dosa doho pangalasyon nami. Asa toktong di bagasan hatiuron dot habadion mihami, di nama dalani ngulu nami, nang aka ulaon nami. Jalo ma Tuhan tangyang namion, di bagasan asi dohot holong dirham, di bagasan guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Marede mahita sen ede nomor 720 ayat 1 ayat 2 jala pasahaton pilihan parjolo dohot paduahon. Tatangyak ma peliata tu de bata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banwa gijang hodo haroruan ni saluhut silehon lehon nadinggan dohot nasa udi basa na mauliutus. Upasat tamima siana nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo me gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu me jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwa gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banotongosong na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ni haholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata Jehovah di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho di sodakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala di pasarhon ma damena tutoddim.
Di hamu amanami inanami remaja na posobulung dohot sude na mengikuti ibadah di hari Minggon upasa tamima selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Horas. Marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu Marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu mabarmai ale Tuhanku patu pamaau pan pasu tudongan sude Marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse